Rajabi kuu on seitsmes kuu Hiidžiri kalendrikuudest , see on üks pühadest kuudest , mille kohta on kõige kõrgem Allah öelnud . tõesti , kuude arv Allahil on kaksteist kuud . Allahi raamatus Päeval , mil loodi taevad ja maa . Neist neli on pühad . Rajab tuleb vahetult enne kahte õnnistustäis kuud , Shabani ja Ramadani . Rajabi kuu oli araablastel ka džähiliia ajastul austatud kohal . Rajab tuleb sõnast dardžiib , mis tähendab aus hoidmist . seda seetõttu , et araablastel oli kombeks seda kuus aus hoida ja peatada sel kuul sõjategevus austuses selle kuu vastu . on mainitud , et rajabi kuul oli džähilia ajastu araablastel rohkem kui neliteist nimetust . Nende seas olid tumm , sest sel kuul ei kuuldud relvade kõlinat . valaja sest usuti , et sel kuul vallatakse ohtralt armu . püramiid , sest selle kuu pühadus on väga vana . resident , sest selle kuu pühadus on kindlalt paigas . ja kui millelgi on palju nimesid , siis see viitab selle asja aus hoidmisele . islamis on rajabi kuul tähtsuse positsioon , mida ei ole teistel pühadel kuudel , vaatamata sellele , et sel kuul ei ole spetsiaalset jumalateenimise tegu , mis eristaks seda teistest kuudest seda seetõttu , et Allahi sõnumide ajal , ei ole selle osas midagi usaldusväärset edastatud . Ibn Taymiyah , Rahimahulla on öelnud ja samuti edastatud hadiitid Rajabigu tähtsusest selle erilisuse või vooruse osas selle kuu või sellest osa kuu paastumise kohta või et seal on eriline voorus soovide tegemise jaoks , kõik see on väljamõeldud vale . ja Ibn Al-Qaim , Rahimahulla on öelnud , iga hadiit , mis mainib paastumist Rajabikuul või selle osadel öödel palvetamist , on väljamõeldud vale seetõttu tuleb olla sel kuul ettevaatlik usuliste uuenduste osas , millesse langevad paljud inimesed ja selle alla käib selle kuu teistega võrreldes eriliseks tegemine läbi erinevate palvuste , nagu soovide palvus , milleeniumi palvus ja teised . või selle osade päevade eriliseks tegemine kas terve päeva või osa päevast paastudes või selle kuu seitsmenda või kahekümnenda öö eriliseks tegemine läbi jumala teenimise või pidustuse , väites , et see on Al-Isra ja Al-Majaragi öö selles pole aga probleemi , kui inimene teeb rajabi kuul palju jumalateenimise tegusid , kui tal on seda kombeks teha palju ka teistel kuudel . näiteks paastumine , öösel palvetamine , Ramra tegemine , aga seda uskumata , et sellel kõigel oleks rajabi kuul mingi lisavoorus . pigem las see olla ettevalmistus Ramadani kuuks . rajab on nagu tuul , šeaban nagu pilved ja Ramadan nagu vihm . kes ei külva rajabis ja ei kasta šeabanis , siis mis saaki saab ta Ramadanis lõigata ?